Kardom, pini adap birta along pen neli Thare Sarnong Klarhanse, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong District Congress Committee pen jangthu LPG lapen hormu hortar anam keso aputhak Jangmipo phli arni Diphu rongsopi along kachesong asai dengpon. PCC pen Shri Raju Sahu abarim MLA Govt of Assam lapen VP APCC Shri Golap Saikia, GS APCC in-charge KADCC Mr. Manjit Mahanta, Chairman Media Department APCC lapen Karbi Anglong District Congress Committee President Sum Ronghang atum chetongdun. জৰিয়তে সৰ্বসাধাৰণ মানুহক, বিশেষকৈ দৰিদ্ৰ আৰু নিম্ন আয়ৰ যিখিনি মানুহ আছে, সেই মানুহখিনিৰ ওপৰত ষ্টিম ৰোলাৰ চলোৱা হৈছে। ষ্টিম ৰোলাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী আৰু হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই গোটেই অসমৰ মানুহক মিথ্যাচাৰ, প্ৰতাৰণাৰে ঠগি ঠগি খাইছে। তেওঁলোকে নিৰ্বাচনৰ ভোট আদায়ৰ পিছত সকলো বয় বস্তুৰ দাম পুনৰ বৃদ্ধি কৰিছে। যোৱা 1 এপ্ৰিলৰ পৰা টোল গেটৰ মাচুল বৃদ্ধি হৈছে, পেট্ৰল ডিজেলৰ দাম দৈনিক বাঢ়িছে, আপোনালোকে জানে। গেছ, ৰন্ধন গেছৰ দাম গৈ গৈ 1000 টকাৰ ওপৰ পালেগৈ। নেমু টেঙা যোৰা 30 টকা হ'ল, তথাপি এইখন চৰকাৰে কয় যে আমি ৰাইজৰ চৰকাৰ। আচ্ছে দিন, যদি এয়াই আচ্ছে দিন, তেতিয়াহ'লে এই আচ্ছে দিন আমাক নালাগে, আমাক বুঢ়া দিন লাগে, বেয়া দিনত আমি থাকিব খোজো। এনেকুৱা আচ্ছে দিন যি সাধাৰণ মানুহক হত্যা কৰিব খোজে, জীৱনদায়িনী ঔষধ, 800 বিধ ঔষধৰ দাম বৃদ্ধি কৰিছে। জীৱনদায়িনী ঔষধৰ দাম বৃদ্ধি কৰাৰ মানে কি? মানুহক হত্যা কৰিব খুজিছে। গতিকে হত্যাকাৰী চৰকাৰৰ লগত আমি নাই। আমাক সেই তেনেকুৱা আচ্ছে দিন নালাগে, আমাক বুঢ়ে দিন লাগে। আমাৰ কংগ্ৰেছৰ শাসনত 450 টকা গেছৰ দাম হওঁতে হুলস্থুল কৰা বিজেপিৰ নেতাবিলাক এতিয়া ক'ত লুকাই আছে? কংগ্ৰেছৰ দিনত 65 টকা, 62 টকা তেলৰ দাম হওঁতে হুলস্থুল কৰা মানুহবিলাক এতিয়া ক'ত লুকাই আছে? 100 টকাৰ ওপৰত যেতিয়া পেট্ৰলৰ দাম হ'ল, 104 টকা পাৰ হ'ল, ক'ত লুকাই আছে সেইবিলাক ভণ্ড নেতাবিলাক? তেওঁলোক ওলাই আহক ৰাস্তালৈ, মানুহৰ মুখামুখি হওক যদি সাহস আছে। গতিকে এইবিলাক ঠগবাজি আমি চলিবলৈ নিদিম। কংগ্ৰেছে আমি গোটেই অসমতে, গোটেই ভাৰতবৰ্ষত মেহেংগাই মুক্ত ভাৰতৰ দাবীৰে আমি গোটেই ভাৰতবৰ্ষত কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিছোঁ আৰু অংশ হিচাপে অসমত মূল্য বৃদ্ধিৰ প্ৰতিবাদত এই কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিছোঁ। আজি ডিফুত আমি উপস্থিত হৈ এই কাৰ্যসূচীত সহযোগিতা আগবঢ়াইছোঁ। মোৰ সৈতে ৰাজু চাহু ডাঙৰীয়া আছে, মোৰ সৈতে গোলাপ শইকীয়া ডাঙৰীয়া আছে, সাধাৰণ সম্পাদক, ডিফু কাৰ্বি আংলং জিলা কংগ্ৰেছৰ সভাপতি ডাঙৰীয়া আছে, বিভিন্ন নেতাসকল আছে, সাধাৰণ বিভিন্ন ব্লকৰ পৰা আহিছে কৰ্মকৰ্তাসকল। আমি সকলোৱে মিলি ইয়াৰ প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ। এই মেহেংগাই, এই মূল্য বৃদ্ধি আমি চলি থাকিবলৈ নিদিম। দৰকাৰ হ'লে আমি চৰকাৰ উৎখাত কৰিম অসমৰ পৰা। সৰহ দিন নচলিব। এই ঠগবাজি, ভণ্ডামি, প্ৰতাৰণা অসমৰ ৰাইজে সহ্য নকৰে। Diphu Rosem Sosing Ingti Memorial Park along meeting kapatupon ahut Karbi Anglong District Congress Committee President Sum Ronghang pen Karbi Anglong along BJP atum keklem kedam kechokche aputhak lam paklangpon. Karbi Anglong angkang along tame keduk kesung pen jokvek nangji pulo tangte kachingthur henlo. Tangte kachingthur asai kevanji komatlo pusi rong asor pen kacharjupon pado. Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Sarbura Ingti arong arat saru sarhang sarpi sarphu atum pen karjupon jasemet BJP sorkar atum ke parivartan pute kopi apotsi Sarbura Ingti arong along ke tovar kejun alang PMAY-G, job card lapen Orunodoi heihui longledetlo pusi sorkar aphan arjupon. Nangli pining, nangli arta ko-an bak dopo? Neli arta mane neli jipu thik thik bom. Pinang do ke dopo di? Dopo. Nangli non la pining ningkan pho la BJP sorkar nangcharidet pen nangli kopi pilo? Neli thu ke thangta chinidunde thangta ave athe la BJP asorkar nangsulilo pu pen thu ke rong kedo kethak ta tan ong de kesung lok monit atum. O sakhi kesung lok. Ison bak kelong anji abang ke aphi alam lo. Ison bak kethek longji ke aphi alam lo. Bai kisi tame rat atum ladak me Sarbura Ingti asor thu ke ason tin ta kelongji kalilo, kesungdun lok. Kesungdun lok ke. Laso BJP asorkar nangsulilo pu pen. BJP sorkar ke la arlosomar atum aphan mate la sarpimar atum aphan le bisi ke inghon nailo tangte. Kanghon alam lilo bong atum seta non abang ke nanglang mata nanglang abang ave. Lasi nelitum ke la non La election aphrang aphrang jongsi ladak Sabara Ingti arong eson ba asavar nangpipe li pute nelitum ke chunuti petji. Ekdom bahut amat pipe. Bahut pipe. Neli ma neli ning chirot kulo. La Sabara Ingti arong eson nat nangpaklang binlang. Laso BJP asorkar nangsulilo pu pen akesung lok, akeduk lok la monit atum dak Sabara Ingti arat atum. Nangtum aphan. La nelitum bahut pipe. Kira di theklong le pinlang mani. Ave, pinlang. Ave la. Ajat ta ave. Matha te la, emethang ahum purti do ma ave ma lam avelo. Lasi, laso BJP asorkar nanglutlo, nangbilo, nangdunlo pu pen ke, ladak Sabara Ingti arong atum ke nang achi-o pu ta ave, ako kopine nangpaklang er pu ta ave. La Sir Richard Tokbi aphan ta neli ke choro re. Choro re. Kachoroji kalilo, kasorsar lok pu nelitum ke. Kopi pulo ni kasorsarji ke? Kasorsar mane, laso asorkar nangbilo, BJP nangpaklanglo pu pen ke nelitum thang api ta jo, avepin, ladak Sabara Ingti arong atum ke pu cherek dang ajat ta ave. La ali puduli kote pen dang lok atum ke, inghan ajo kesak lok kedam lok. Jiman alang nangkave, jiman atovar nangkave. Lasi upai ave bo. Nelitum ke la non election aphrang si ison son ni nangpaklangkle pute dak Sabara Ingti arong nangpaklangkle pute nelitum ke bahut amat pipe. Sabara Ingti arong ke pipe, pi amat pipe. Neli kachirung pharpi kaningje lo pipe. Ahol alam ke. Tadi lahai hui akesung keboi apot nanglitum aphan nangpi. Nelitum job card poisa ke non tu longle, Orunodoi poisa longle. Orunodoi ta non hep, non neli hem sorban thathi mati. Orunodoi longle ke di. Orunodoi longle, ahol alam ke. Tadi la job card nanglitum aphan nangpipo pu, amen pen komat along nangtum aphan, nanglitum along nangpathibok ke. Nelitum along ke Orunodoi poisa ke lo dhorok, laso poisa lason lason ikon ponai pu abang ke nelitum ke la. Non jersey si long kami khonam elo he. Kami tum ke long ni. Non nelitum det ko lang elo angton lo ti laso alam lo si lapu-an abang lo. Orunodoi poisa long nelitum an ke. Ahol alam ke. Oh, laso sorkar dong. Kadom akur ke. Kadom Tissopi. Kadom Tissopi ke di. Laso aphan neli pudun chot he. Neli hem ave, neli rit ave, neli. Oh. Nelitum ta sorkar ke asi, angton he tu, etu. Sita laso Orunodoi puta la non laso asorkar nanglut kopilo neli. Oh, ron ko-an, ko-an poisa neli long ta nelitum longdetlo. Aphan nangpipe. Nanglitum aphan lahai hui nangklem pi ke la. Party along kam keklem atum si nang. Oh, nangklem pilo, ahok. Tangte alanglitum aphan nanglitum along nangpathibok bi ma, lahai hui nang ke nangle elo, nang lason klem nangpo pu aphan alam ta nangthan. Halaso ahut ke laso nangji pusi neli ke poisa kali ta kiri bor-i pensi. Lason lason akajirot ta ho lason nangji pu. Neli kiri dun, neli si kachiri dun. Ahut la sorkar pen kopi pilo longdun ke? Neli thangta longle. Mane sorkar pen nangli sarulo pa poisa ta bang-i ponlo seta. Nang-en ke nang-enlo seta poisa longle. Or pension ta longle lang ke di. Tangte hem so haihui ta lason kelongdun dolo ma? Hem mane aphrang hem so isi ke longle he. Laso ahut abang ke. La non la BJP sorkar abang det pen nang kopi pilo pu kelongdun ke, thangta longle. Longdunde pin lang ke di. Longle. Nang men noi tip chethan tha? Ne men Kangbrang Ingti. Kangbrang Ingti ke di. Nang pining ke ningkan ko-an bang le po phu? Neli kadokave bihek kujong lo, 85 bosor lo. Lalo ke di. Tangte nang la ningkan pho la BJP sorkar nangcharidet, MAC Richard nangcharidet pen la kopipi kachingthur nang thekdun longlo phu? Thekdun long mane ne, thekdun long lo. Thekdun longle ke di. Thangta avelo. Oh, oh. Mala pon avelo. Oh, oh. Thangta thekdun longle lo. To, to. Keron ta avelo, kebak ta avelo, thangta avelo. Thangta avelo ke di. Thangta avelo. Nang la or pension apoisa ke, poisa kejoi ke sky sida longle pilang ma phu nang? Oh, to, to, to. Lapen non kikhibom local MAC Richard Tokbi aphan ta non election aphrang netum kesung pen nangpajokje pulote vote jokje puta Sarbura Ingti arong arat mate sarpi sarpo atum pen sarlangpon. Dolamara pen Rangsina Bey report, KAT News. West Karbi Anglong Bhoksong Duhuidi ke-ap arong amekar Kangbura ke-ap asopo Sarthe ke-ap pu abangphu alangli Shillong along sai kachongdatdun pen sai keklemdunbom ahut alangli kopai kelangno ajok hem chardon angsong pen nangklophitlo. Laso ajok areng keso ahir ingtangrak anpinlo. Ahem keboidet ajok se kachelangji aphan dihin mate tangka kadure thektik angdengsi non amat dokoklo. Lasi labangso keso pen kachepajokji mate keso kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang along an kerap kelongji aphan alangli sarbura gaonbura ke-ap lapen akorte atum pen kachiningri pon pado. Ante la non keso abang kosonson pu ha nangtum kipu ateng ke? Koson tong? Lo muthe hadak kachongdat ha kelo dun-ik lo mati dei. Anpare kopu pen lone kopai lone alangli abang ta ha angsong hem pini pen nangchingkoi-ik duplo mati dei. Par ke amalik ingtan chelang ni nangchelangdunlo. Oh, la. Par nelitum anta. La, la. Non abang ke chainong pen teme padoi-ik laplo anpar nelitum ta. Hadak pen nang release-ik prolo anpare dak abang ke. Chelangji apoisa tangka ma havek dak le he. Kodak lo kangdatdun ke? Ha Shillong. Shillong. Building angsong pen ma nang-iklo? Building angsong, tala phli pen. Tala phli pen. Pare lapen non abang ke muthe nelitum ladak akethe keding non kachari atum aphan nelitum chiningri la-iklo he mate komatne abangpi abangphu atum tame aning kimi pen ne kerap nangpidun same alangtum ante me nangkerap ni abang chiningri-iklo he. La non council aphan kopine chiningri dei ma? La-iklo non kachari bom alangli akehai doctor atum nang aphan sitame alangli nelitum aphan nangrap vek bo si nelitum aphan tame nangtheli-iklo he. Ansose nelitum ta neli hem neli ta vek detlo. Kalang. Longle phelang pen chenglo kan nelitum padoi-iklo. Par ke alangli kesoji aphan kemiji aphan ta thangnat avarsai ta. Betul. Kemiji aphan avek la. Lasi alangli non kachari bom akehai CEM Tuliram Ronghang aphan sitame ning chethelo nangrappo pusi. Lapen ke anpar sitame komatne aning kemidun atum aphan sitame nangrapdunji aphan si chiningri-iklo. Arong ke konatlo nanglitum ke? Ladak Doramala. Labangso keso kachelang lok pen hem along kedo akhei adat anta chepadar-etlo. Lasi non ke kesung thektik angdengsi dokoklo. Lasi Karbi Anglong arat aning keme abangphu atum tame alangliphan kerap pajir dun pen keso kachelang avarsai kipidunji aphan alangli sarbura pen chiningri pon. Ning keme pen kerap kipidunji abangphu bangphi atum mobile number 6001445300 along humri-iknon. Pirthe along kaikirla pu asonsi non anuttin abangphu bangphi atum ta aning kehang alingsi keklem kedam thekpon longlo. Lapuson apor ahut kedamtang Thangthang achiklo niphai sirkep arni pen api apo ahem Umsowai pen Umrangso Choto Langlai arong kachedam pen nonpu anta amethang ahem cheleledetlo. Bangso ajoine apenan Sar-im Phangcho amethang apiso aso atum aphan chiribom ta amethang apiso Robina Hansepi aphan chelongledetlo. Lapu achor lapen aso aphan chiribom apor ahut birta kelongpon ke anut kaprek apinso alongsi chokadunjui. Lapen aso aphan ke Hamren ahithi barim adung kedo Senar ahem alongsi chojor kangdet pusi pachinipon. Lasi alangli pen achor lapen asopo aphan kachingtung do thekthe pin anlo pusi ningjepon. Kardom, neli men Sar-im Phangcho. Lapen neli nanglitum aphan nangchiningri, ning aso pen nangchiningri kangtung alam ke lapu henlo. Nanglitum Karbi Anglong arat atum korte ingjir kedo-an atum sitame neli kachinghon nei, neli hem asor Rubina Hansepi aphan madu abang tam, abangpi, abangphu tame theklong pute neliphan nangpachini tha lapen ahem arit nangpachehumri ik tha. Lasi alang konat tong kedo lone, konat tong kedam le non puta chinine. Lasi alang ke kadun lor apinso amen ta chinine, ako ta chinine, ahem ta chinine. Lasi nangtum madu tame theklong pute nanghumri ik tha lapen nangpachini vek tha. Lapen neli hem asor Rubina Hansepi alangphan neli ko-an ne kachinghon, alangphan neli ko-ansi kachinghon he nanglang ma, neli alangphan chinghonpik an. Lasi nanglitum madu tame ahem arit nangpachehumri thuji aphan nangpachini ik vek tha. Lapen alangphan neli chelongvek nangji pusi neli kamatha. Alangphan hem pen kebar Thangthang tarik 20, Thangthang tarik 10 arni si alang damjuilo hem pen. Thangthang tarik 10, 2022 aningkan alang hem pen damjuilo. Alang hem pen damjui pen pini arni an neli iroi roi ni aphi vangji pusi neliphan nangthan kang, lapusi neliphan nangthan kang ateng pen neli inghonglo, lapen pini arni anta alangli non puta vangvelang. Lasi nangtum badu sitame nangpachini thuvekji aphansi nangchiningrilo, chiningri lang. Lapen neli lam ta nangthe-e, lasi Karbi Anglong arat do-an atum aphan tame nangchiningri, neli ning aso pen chiningri lam pilo, nangpachinivek tha. Lapen la aber ketok lahelo neli number, la neli number along nang call non, alote neliphan nanglong-ikpo. Lasi madu abangphu bangphli le Robina Hansepi aphan theklong pusita mobile number 9387428531 along kapachinivekji aphan chiningri pon. Pini adap abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.